Celcius. Apaan itu, Del? Beneran? Iya. Ucapan aku jangan disamain sama ucapan yang lain nih. Bisa kudu bisa dipercaya pada diri sampean. Asal waras kudu jadi waras. Asal sehat kudu jadi sehat. Kedebong keraras, kedebong keraras, masa abong gak waras? Waras. Waduh, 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 waduh. Makasih, Del, makasih, Del, makasih. Udah mulai diangkat-angkat lagi aja nih. Borok-borok. Udel mau nyarap, Del. Nah, ini yang saya mau. Mau, juragan, nasi goreng apa uduk? SMA yang tadi diangetin di bagian. Udah habis yang tadi mah. Goreng, mau goreng? Mau. Tunggu dulu. Rajin juragan Bratasena. Emang dawala dah. Dawala aku Batara Kresna dawala. Nah, ini yang gue lagi tunggu-tunggu mah. Iya, serahkan layang jamus pada diri aku dawala. Ya rasa Batara Kresna nggak ada artinya layang jamus di hadapan diri sampean dawala. Tosaka cari rajajin udara tina supaya Ya. Iya tapi, iya tapi sabaran. Mana tunduh tunduh teuing, mana tunduh tunduh teuing. Sehat dawala. Sehat juragan. Rek wawuh mah, rek wawuh iraha. Mana aku angkuh teuing. Fotoy pakaian jaya kapayun deui. Mana peti, mana peti keur sepi-sepi. Kentona benteng botoy kentong bentang obangan. Oyo, oyo bengkung pongki. Bengkongna loncat ka sawah. Boongkin deui anu bager. Ulah wakarangkang orong. Boongkina, boongkina deui. Bayar, bayar laguna. Ari oyo, oyo, oyo bangkong. Bangkongna loncat ka dalam. Boongkin ulah wakarangkang orong. Boongkin anu bager deui. Bayar laguna. Ari oyo, oyo bangkong. Bangkong mah diserang potoy pakaian jaya loncat ka sawah. Ulah waka potoy rangkang-rangkang rongkong. Abdi ge moal kusaha potoy pakaian jaya moal kusaha. Ari oyo, oyo, oyo bangkong. Bangkong mah potoy pakaian jaya loncat ka darat. Pak Otoy Pakayon Jaya anu pangbagerna Pakayon Jaya Ari oh pandai oyo oyo bangkong bangkong na Pak Otoy anu bager loncat ka cai ulah waka Pak Otoy deui rangkang-rangkang rongkong diserangan bawa kilo mono deui anu mana diserangan bawa kilo mono aduh kebatan juk kebatan juk bawa kilo mono diheureum wakil mono kapayun payun payun deui wakil mono desa penari pagabung deui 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 sayang aduh kembang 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 tanjung kembang tanjung ditira apa nari pagabung ayo urang ngajunjung apa nari pagagus anu mah bayar bayar laguna aduh kembang tanjung atau kembang tanjung apa nari pagabung diharayang apa nari pagabung ayo orang aju apa nari pagabus deui anu mama aturan aturan kepayunan apa nari pagabus kembang tanjung kembang tanjung apa nari pagabus ditira ayo orang ngajong Apa nari palgabus Jonjong kemerdekaan aduh kembang tanjung diserang perama sebuah hajat teh anu mama apa nari pagabus deui ayo orang-orang ngajong-ngajong apa nari pagabus anu mama kapayung sekali deui aduh kembang tanjung diserang apa nayah Cikarang aturan kapayung deui apa nayah Cikarang kapayung sekali deui apa nayah Cikarang kapayung heula apa nayah Cikarang rumah kembang tanjung sisi empang dicandak apa naripang kena bobong apa nayah Cikarang deui urang ngajong-ngajong apa nayah Cikarang anu mana kapayungan aduh kembang tanjung. Urang ngajungjung. Cet cet cet. Deseran Pak Otoy Pakayon Jaya daya nu bager. Pak Otoy Pakayon Jaya kepayun deui. Aduh, kepatanjung deui. Pak Otoy Pakayon Jaya anu bager. Deseran Wakil Wono anu mana. Diserang Pak Otoy deui, diserang Pak Wakil Omo. Kepayun, payun, payun deui. Pak Wakil Ono, Pak Wakil Mono anu mana. Pak Wakil Mono deui anu bager. Aduh, kembang Tanjung, kembang Tanjung sisi Kasih pantai. Pak Wakil Mono anu bager. Urang-urang ngajungjung. Pak Wakil Mono anu mana. Aturan kapayun payun deui. Aduh, kembang Tanjung. Fatma anu mama, Bang Fatma kepayun deui. Bang Fatma bayar laguna. Aturan ke Bang Fatma anu mana, Bang Fatma deui kepayun deui. Bang Fatma anu mana. Kembang Tanjung. Aturan ke Bang Fatma hoyong dibayar laguna. Bang Fatma kepayun payun payun deui. Hey. Aturan ke Bang Fatma anu mana. Bayar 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 laguna. Bang Fatma deui. Aduh, kembang Tanjung. Bang Fatma anu bager hoyong dibayar bayar. Bang Fatma ada. Seserengan Bang Kurma kepayun payun. Bang Kurma anu mana. Aturan sawer laguna. Bang Kurma, Bang Kurma anu mana. Aduh, kembang Tanjung. Bang Kurma anu mana, Bang Kurma kepayun deui. Ujung disarangan apa orok anu mana ngajunjung mah kabudayaan apa orok anu bager. Aduh kembang Tanjung apa orok anu mana kembang Tanjung nu di taman. Aduh apa orok anu bager urang ngajunjung apa orok deui ngajunjung mah kebudayaan apa orok anu bager. Aduh. Hati-hati, Pak Otai. Kembang Tanjung apa wakil mono anu bager hiliwir angin-angin apa wakil mono anu bager. Ayo urang ngajunjung mah kawanita. Bingah Amarwata Suta. Bingah nasa giri-giri. Salendra Salin Sumawa ya. Salin Sumawa. Dawala, saya juragan Dawala, kenal sama diri aku? Ya ilok, saya kudu kagak kenal. Nama juragan Batara Kresna. Batara emang orang pinter. Kres artinya keris. Keris mah tajam, ujungnya lancip. Lancip ongko melengkung ongko. Coba kalau udah lancip ongko melengkung ongko pusut. Nah, tuh. Aja tukang masak gua udah gali. Tukang masaknya sekarang tukang masak jam sore ki udah pada peperen. Udah, jangan bang, jangan. Bercanda. Bercanda ini mah. Jangan kagak dikasih telur. Emang ini mah pada bercanda mulu ya gitunya, yang namanya hiburan. Kita kalau nonton tibang merengut aja buat apaan? Merengut mah di rumah aja. Iya, nyari hiburan, kita nyawer ngeliat sinden. Bukan berarti kita demen sama sinden, bukan. Yang namanya hiburan mah tong boro sifatnya orang nyawer. Sekarang mancing aja. Emang orang mancing doyan sama ikan ya kagak. Tibang mancing aja, yang penting mah kita hiburan, nyenangin hati kita. Ya man, nyari kesenangan mah mahal man. Nyari ketenangan, apa ada orang nyari kesenangan pakai narkoba? Coba. Lah itu tetep pengen tenang, pengen senang. Ada yang pakai sapu-sapu, pakai ganja, udah buat apaan hidup kayak gitu? Kita nikmatin hidup ini. Tak ada manusia yang terlahir sempurna. Kita pasti pernah merasakan kesalahan. Agar hidup ini tak ada artinya lagi, jalani apa yang ada. Hidup adalah anugerah Bapak Dawala. Ya, biarin aja orang gila. Lima orang bekas anu penyanyi dangdut. Bukan bekas penyanyi dangdut, bekas orang gila itu. Yang biasa ngikut sama dangdut tatang. Mana jimatnya Muslayang Kalimusabda Dawala? Ada juragan. Kalau gitu serahkan pada diri aku. Umpama pengen dibayar berapa duit, yang penting masal diserahin. Ya kalau yang namanya kepercayaan, mengapain kudu dibeli? Kepercayaan yang penting mah kita yakinin ya, Man. Iya, kita menjual belikan kepercayaan, aturan gak dosa jadi dosa. Sekarang ini jimat Jamus Layang bakal saya serahin, cuman saya ada permintaan, ada pertanyaan. Apa yang menjadi pertanyaan diri sampean, Dawala? Apa artinya jimat Jamus Layang Kalimasada? Asal tawa kita tahu. Ya Batara Kresna teh atuh. Dari nama ge. Udah long, jangan. Udah dari nama lagi aja. Tibang itu, Dawala, syaratnya ya kalau bisa mah bukannya tibang tahu artinya, tapi tahu isinya. Sebab apa? Sebab kalau kita tahu isinya, pasti kita ngejalanin ajar-ajarannya. Tuh. Oh, tibang dibaca aja, tibang tahu aja artinya, udah buat apaan kalau kita nggak jalanin? Kalau kita nggak terapin? Jadi pertanyaan diri sampean, bagaimana Kakang Batara? Ya kalau soal pertanyaan itu maserahin pada diri Kakang. Jimat artinya pegangan, Dawal. Jimat jamu artinya obat. Apa sebabnya dibilang jamu? Nyatanya layang Kalimusada, dan sebab kita pusing teh ngapain kudu kemana-mana. Kita jalanin perintah-perintahnya, kita jauhin larangan-larangannya. Asal kita dekat pada Yang Maha Kuasa juga pikiran kita bakal jadi tenang. Layang, layang surat. Itu teh bukannya tibang surat sembarangan. Apa sebabnya bisa dibilang bukan surat sembarangan? Sebab itu teh wahyu dari Yang Maha Kuasa. Jimat Jamus Layang Kalima, kalima perkataan, sadat kesaksian bahwasannya Gusti Yang Maha Kuasa teh ada. Apa sebabnya Yang Maha Kuasa ada? Apa dia kagak kelihatan? Bukan kita lihat dari bentuknya, tapi isi alam dunia ini, bumi, langit dan isi sekitarnya itu menandakan Yang Maha Kuasa teh ada. Benar Betara Kresna mah. Ada berapa Yang Maha Kuasa? Enggak dua, enggak tiga, ahad, esa, ngan satu-satunya, tidak diperanakan dan tidak beranak. Yang beranak masih inden, bukan Yang Maha Kuasa. Itu mah artinya. Sekarang yang saya mau pertanyakan sama juragan, karena kita menjadi saksi bahwasanya Gusti Yang Maha Kuasa teh ada. Ada. Kita mesti yakin pada Yang Maha Kuasa. Tanpa ada Yang Maha Kuasa teh nggak ada alam dunia ini. Ku adil-adilnya Yang Maha Kuasa diciptakan supaya ada temennya, ada pasangannya, laki-laki.